Mopsid sõile ja esimene lumi. Laste muinasjutt. Lumi oli öösel lina katnud nagu pehme valge tekk. Iga tänava nurgas sätendasid helbed nagu väikesed tähekesed. Just kui keegi oleks taeva kogemata ümber kallanud. Mopsid sõõlja astus ettevaatlikult trepist alla. Tema saba tegi rõmsad tups-tups, liigutus ja pruunid silmad peegeldasid hommikus päikest. Õhk oli küll külm, aga nii puhas, et ta tundis lumelõhna juba kaugelt. Täna on päris esimene lumepäev, mõtlesid sõõlja uhkelt. Ja linn ootab. Tänavad alles ärkasid. Mõned lapsed olid jõudnud juba lumememme ehitada. Ühe liiga pika ninaga ja ühe sellise, kes nägi välja, nagu ta oleks öösel kaera helbe putru söönud. Kassid pilusid aknast välja ja püüdsid otsustada, kas lume on sõber või vaenlane. Kui siit sõõlja jõudis pargi, nägi ta, et väike tsibulinnuke, see sama, kes oli hiljuti peses kukkunud, istus puu oksal ja raputas vapralt tsiibu. Ta proovis lennuliigutusi, mis nägid välja natuke nagu tants ja natuke nagu venitus. Siit sõõlja astus ta kõrvale nagu tõeline sõber ja poolenisti ka lapsehoidja. Sa saad hakkama, soosis ta ning nuuskus lund, mis maitses natuke nagu jäätsis, ainult ilma maitse lisandita. Aga pea meeles, et julgus tuleb seest poolt, mainisid sõõlja. Perenaine avas akna, punane sall ümber kaela. Vaata sitse, esimene tõeline talvepäev. Kõik on uus, isegi meie tsibulinnuke, ütles perenaine. Siit sõõlja vastas pehme auhiga, mis tähendab, iga uus samm vajab natuke toetust ja võib-olla ka soojasid käppekesi. Varsti olid kohal ka 3 varest, kraaks, kruu ja kobakäpp. Nad siirutasid pargi kohal justkui kontrollides, kas lumi on korralikult paika pandud. Esimene lumi paneb kõik proovile, kraaksus kraaks tähtsa häälega. Ja, lisas kruu, aga me peame väikeste ees hoolitsema. Sitsilja teeb seda niikuinii, noogutas kobakäpp. Tema on hoolitsemise meister. Sitsilja astus tsibulinnukese juurde ja nuusutas teda õrnalt. Pole midagi, kui teised enne lendavad, ütles ta. Igaüks õpib omal ajal. Tsibulinnuke tõstis pea, siirutas tiivad ja tegi mõned väikesed hüpped üle lumesumura. Lume krõbises jumallikult täpselt selline heli, mida tahaks pudelisse püüda.
ta ei kukkunud, sest Cecilia oli kõrval ja hoidis julgust püsti nagu kõige paremat õhupalli. Ja siis juhtus imeline asi. Väike linnuki tõusus hetkeks maast lahti. Tiivad sirutasid, õhk andis teda natuke ja Cecilia tundis, kuidas tema südames läks eriti soojaks. Lausa nii soojaks, et oleks peaaegu lumel tantsu teinud. See on alles algus, mõtles Cecilia rõõmsalt. Kui armastus ja hoolivus olemas on, saab igaüks lennata, isegi kui alguses tundub, et tiivad on natuke krussis. Lumine linn muutus päevalt helgemaks ja tibulinnuki õppis lendama ühe paremini. Cecilia oli alati lähedal, nii nagu ka kraks, kruu ja kobakäpp. Mitte selleks, et teda kinni hoida, vaid selleks, et aidata tal endasse uskuda. Nõnda said Cecilia väike tibulinnuki ja 3 musta varase sõpra tõeliseks meeskonnaks. Igaüks käis oma teed, aga sõprus hoidis neid koos nagu soe sall külmal hommikul. Igaüks õpib lendama omal ajal ja omal moel. Armastus ei hoia tagasi, see annab tiivad, mis aitavad tõusta kõrgemale.